Nizere ko cya kintu ubona gusuga muzigo warawuronse none kumenga wumye. Bébé, ndarambiwe vraiment, rero ko adashika. Wumva wihangane gatoya, sawa? Ntabwo Tuzo agomba ubu bari mu n'igihe. kugera kuri aya akamubwira yuko ageze kuri côté, sawa, aca afata indi bus imuduga gushika Gare du Nord. Byoza mu kanya azodushikira. Yatevye n'ukuri. Wereka baza je nanarushe namaze no kuva n'itiro. Stizo, bimeze gute? Akubwiye nta ageze? Ibintu ariko aranyandikira gusa. Bimeze gute? Ah, ntabwo yageze. Narambwira, duheruka kwandikirana, ambwira ko agira ashike, sinzira ntangira kumbwira. Watevye ningene numva narushe. Nagomba yaparadodora nkeka iyo nari washitse. Sare kamura. Kuze mana yanje we, bari mwana wanje, Imana we! Yo mana ukibaho, yo mana wavyibushe, gisagara ni cyiza, umeze gute? Washaje na cyari kwakundi? Cyari kwakundi, warahindutse, tukaribuka. Ngo kweri ni muhira, yo mana we, urazari hiyo. Nihari. Yabanza ugara, banza ugara, banza ugara. Kuze oya, ntabwo nokwemera mana, ndashitse muhira yo. Ngaho. Ako mana, uhita n'imisozi, urabona ko abantu bahura kinyigara ko ngiye mu Jewe, gisagara. no. Ngiye mu gisagara, mwanze ngo tuzosaba guhura. Gusa ukuntu nari ndagukumbuye, padi wamwoye. Welcome, my sister. Naomi. Unafika ndo hapo nakwambia ni buja. Nama nyereka Swahili. Karibu sana. Jeje ntabyo nzi. Karibu. Wasise buja. Ya, Ah, the buja flavor. Eh. Kwa neva. Kandi ndabibona, ndabibona. Jana nanutse. Oh, shiri muri chambre. Okay. Wabyibushe. Oya. Usa neza. Aha. Bwa bwirabure bwose. Eh, P. Eh, yari mu mbeho. Aya ni amazi y'imbuja nawe. Urumva ndakunda uko nakuraba, nta nuko Mbe ndagutonda. waje n'imodoka. Mana, byari imodoka biguma. Oya. Ibi ni ukuri nanumva narushe, batuzanye n'indagara. Sinzi uko. Muramukanye bana, muramutse kwangu, muramutse uyu muntu. Muramutse. Ego. Eh. Nk'ubu namunsi ngasanga araryana. Oya, araryana. Maze ariwe ni sawa 3 umeze neza. Ariko ntabwo namumenye. Oya, my story kwanza bimeze gute rero? Oya, turakomeye. Ni ukuri turashima mu bisanzwe. Wewe Ariko bya bitoki byose byarahonye. Oya. Ego. Reka byarahonye. kumbwira. Ni ukuri nta gitoki tugica kandi sinzi Ubu indwara ntiwapi. yajemo. Oya, ni ukuri ubu nta mibu twofa turonze. Ego, ni ukuri. Iyo niyo nkuru. Oya, nize gusa kwanza ni kakana. Job ihorere, sikajya konyine bimukunda bise nazanye. Ushima kwa se mbuja. Nta mazi shida kuzimana. Niki, vuga icyo wifuza. Ariko nawe we icyo nkunda nabyuze epana ibyo bisa gute? Hey. Kakandi ki Nari nubizi meze yego. Kila wakunda impere. Arashushe. Urabizi twagateguye kare. Muzanire Mara akavuga kakana. sinari mwana ahantu hashushe na Eba. Mbo urumva. manje ndabirakuze we ngena si Gakanukiye. Wese nyumva cyo ndabakundira abazi ndabakunda. Kuze yakuze neza, urabibona. Mana naherewe. Nawe. Urakoze. Kajika. Yego, urakoze, nakabonye tekana, nakabonye. Sawa. Ndabona ndaganira n'umuvandimwe. So Naomi, ikintu kimwe sister. Abuja. Hameze neza cyane. Nabyumvise. Urabona? Ni mu gisagara burya, n'abakirongoye urabona ko baguma bagisesutse. Okay, sister, imva amahoro. Ama ntituje kure. Ah, ngazi kuva na kera jembu nkiri hariya ane GTG, eh? Ah, nari umwana yitonda. Hama uyubona ngaha umubona gute kwanza? Cyane ukuri ntacyabaye, ni mwiza, aratandukanye nabi kandi iwacu ni ukuri atandukanye na twebwe hariya. Gwisiga amavuta. Yego kabisa, aratandukanye twebwe ruguru. Hama yitwa Queen. Ndakumaze kumva Queen aba ariwo King. This is Pajo, umukunzi wanje. Bisigura yuko ari muramukazi wanjye. Ego. Ayo, Mana. ryanje rigira kabiri, kandi umuryango urasuye kandi kwaguka wabaye batatu. Nturaguka, niyaza turi. Mugabo ntaraza. Biri mu nzira. Tuvyitegure kandi Imana ibidufashemo. Mibigwi rero, vipi sasa? Ibigwi nyene nari ndabakumbuye, nakeneye kubabona kuko urazi ko ari umuryango usigaranye. Sana. Ca hariya nari sigaye mfise irungu cane, ngo nyene nasubiye kuba ubupfuvyi kabiri kandi. Oya. Nukuri, ariko ndaryohewe nababonye. Sawa. Ama sister, tahura, sivyo? Yego. Ngo vyari ngombwa Yego. kuzoguma hariya gukurikirana ibintu vyo muhira. Urazi ko twasigaye turi abana babiri. Nivyo. Sivyo? Yego. Hama hari inkuru zawe nyinshi numvise nazo cyane Ariko rwose. nibaza ko atari mbi. Oya, ntambi, ndakuzi neza kuva mu buto bwawe. Urakoze cyane. Urumva? Uko badusize urukundo badusigeje nawe, kandi narengewe ku kintu kimwe, kumva ko bijya bintu vyose vyaragarutse, tukaba tukibifise biri mu mirimo yacu. Urakoze cyane. Urumva, niyo mpamvu uyu mubiri Nabibonye. ndawushimira. Nabibonye, nukuri nabibonye. Niyo mpamvu uyu mubiri ndawushimira cyane. Arose n'umukobwa mwiza, muraberanye. Cyane. Kanga, kanga, ujavile. Unanipiga sana, kanga. Haya, kanga. Ubaza amasenga byinshi kandi. Ubu nawe atarya akanyama. Shabora ngo utarya akanyama kuri. Kanama kimwe nariyakiriye. Kwiyakira nyine. Uyu yatoye bibi. Nyama biwe nta nyama agira. Ubwo urabona ukungene biba vyibushe. Wowe byibuha utarya akaboga. None uramera neza, hari icyo ubura mu mubiri. Jewe icyombuza kurya akanyama notuma mpfa. Kubera inyama ugapfa. None ndetse kurya akaboga agashitwa cyangwa Abarundi biyoruka ngo agasitwa notuma mpfa kwenda no mama yagatetse. None yagatetse umuntu urabibona. Wewe wangenda kurya inyama. Rekana na mukecuru y'akaboga, natwe rero twateye mama tuma. Turikundaniye n'abibi. Be mama, bibi nyine ntarakubarira ruguru uko byifashe, ko umenga yaraheze. Mbona n'agatelefone ntaherutse ku telefone. Nimba yarabuze amamega, naburya amamega yaduze. Nyatari. Bibi nawe kuyikora inoti 10,000. Hoho. Ya. Agomba kuyarondera kuri Caramuvuye. twebwe. Asanga ariko aregeranya bya bitoki atabimanukana. N'ibiharage. Yambariye ati ngo emwe ngo uduharage ngo tutagize sinzovanya. Yarabuze imbuko. Njye nawe nyoza imbuko kuko ajya kuraba abuzukuru. Urabizi ko nkunda abakobwa. Gusa namukumbuye kweli, bibi mukecuru namukumbuye kabisa. Biragoye. Warahombye kwanza. Kame nawe wowe. Natawe. Mama arazi guteka kweli. Ariko turi Aya ariko. Ayo je ndi mama. Noguteka nabi kugira ujya. Umve, uwo mutima mubi wagateke nabi. Ha? Nukukwano. Namuteke neza shayi kayiriye. Ni no mwijoro uza kubacumbira ubugara bariko barya. Kamuga wanje. Eme je ukuntu nanda gukumbura. Muri iryo myaka kari kubududu nturonka. Abaguma turya ibigari by'ibigori. Ntumbarire. Byonyene gusa. Dore sawa. Aha nyuma araza. Jewe ebana je nahejeje kwitegura mu mbanza. Naomi? Nibyo mbona cyangwa ndiko ndarota? Ni je Mike, numbona? Ndiko ndarota si wewe. Ndahura n'imisozi frere. Mana yanjye we, mana. Ndahura n'imisozi. Abantu barahura. Duherukana igitega. Imyaka ni myinshi ariko. Myinshi nyene. Byibushe. Abona umengo ibyo bakugaburira. C'est bon? Waperega ndi n'umushitsi nje vuba. Nka rero ndumva yuko ari Nahora muri Imana. Kenya. Nka rero. Mvuye gusoma. Muhira ni. Nanjye muhira nawe. Cyane aho bose n'ubu sindatungurwa ko ari wewe. Ukuri kw'Imana. Jewe imyaka myinshi nyene. Akayesho k'ibujumbura kumva gute? Natari. Cyaje nakamenyereye nabi. Duherukana ku ndege, kw'ishure. Kwiga nyene. Mbe kwanza ndakubaza. Amakuru ya wa mugenzi wawe. Ha, ubu rero n'abantu bose usigaye warabibagiye. Bibagiye. Barabibagiye. Kuva kijya gihe gushika n'ubu ntiwahigiye. Barakomeye bagomba kumbaza bose barakomeye. Bose barakomeye. Bose barakomeye. Wewe wavuye igitega ryari? Cyane aje rya nta n'ukwezi. Nta n'ukwezi kwaciye bro. Ndacyari umumanuka mu bisanzwe ariko numva basigaye babivuga ngaho mu muzi ngo uri umumanuka ngo ibintu nk'ibyo nyene. Hari hagutwaye. Ah, Naomi. Sindakubwira sivyo ko ndiko ndihuta n'umuntu isanya program ndibaza. Asha, agafise agahinda bro. Amaze.